Who is your favorite actor? Who is your favorite actor? Kîjan e mumesilê te yê tu jê hez dikî yê şano Îngilîzî? Kî ye lîstikvanê te yê filma yê te jê hez dikî? Please come in, please come in, ji kerema xwe derbas be. Please come in, ji kerema xwe wer hundirû. Please come in. Please close the door. Please close the door. Please ji kerema te close the door derî bigire. Please close the door. Ji kerema xwe derî bigire. Please sit down. Please sit down yanî ji kerema xwe rûne. Sit rûne down ji xwar re tê yanî rûne xwarê. Please sit down. Ji rûniştinê re. Calm down. Calm down yanî bêhna xwe fereke. Ehde. Calm down. Calm down bêhna xwe fereke. Calm down. Please be quiet. Please be quiet yanî ji kerema xwe bêhna xwe fereke. Please be quiet. Don't talk. Don't talk neaxive, neştexile. Don't talk. Don't talk yanî neaxive, neştexile. Please listen. Please listen. Ji kerema xwe hes bike. Please listen. Please listen. Please don't make so much noise. Ji kerema xwe gelekî qelebalixê neke. Please don't make so much noise. Noise yanî îzac e, dengê bilind e, çaxeyek nerehet bê. Stop crying. Stop crying yanî crying girî ye, stop bisekine. Giriyê xwe bisekinêne yan negirî. Stop crying. Stop crying. Why are you laughing? Çima tu dikenê? Laughing kene. Why are you laughing? Çima tu dikenê? Why çima are you laughing? Tu dikenê. Please wait for me for a little while I shall be back in a second. Ji kerema xwe li bendî min bêne. Please wait for me a little. Ji kerema xwe hinekî li bendî min e. While I shall be back in ji ber ku ez ê vegerim di sanîkê de, di çarikî de. Sanî. Let's have a rest for 10 minutes. Let's have a rest. Bihêla em bêhna xwe ferekin, em xwe birêhênin for 10 minutes, 10 deqe. Yanî 10 deqe bihêla em bêhna xwe ferekin. Let's have a rest for 10 minutes. Let's go to the movie theater. Let's go to the movie theater. Theater mesreh e û let's go bihêla em herin me mesrehiyê bibîn yanî. Smoking is prohibited. Smoking is prohibited yanî cixare li vê dê yê sax e, çê nabe kes cixare bixwe. Let's go together. Bihêla em pevre herin. Let's go together. Bihêla em pevre herin. Ka em bi hev dûre herin. Let's go together. Please walk a little bit slower. Please walk a little bit slower. Ji kerema xwe hinekî meşa xwe girantir bike. Don't waste time. Dem winda neke. Don't waste time. Dem winda neke. Don't waste time. Please switch the music off. Ji. Kerema xwe vê mosîkê biguhere. Please switch the music off yan bigire. Please switch off your mobile phone. Ji kerema xwe telîfona xwe bigire. Please switch off your mobile phone. Ji kerema xwe telîfona xwe bigire. Please switch off your mobile phone. When will you return my money? When you will return my money? Yan when will you return my money? Tê kengî perê me li min vegerênê wek yek deynekî bêdîr bike jê bixwaze. I have an idea. Fikrek li cem min e, ramanek li cem min e. I have an idea. I have an idea. Fikrek li cem min e. This is a very good idea. Ev fikreke gelekî baş e. Very good idea fikreke ramanek gelek baş. This is ev. This is a very good idea. Ev fikreke gelekî baş e. This is very interesting topic. Evaya mewduake projeke balkêş e, gelekî baş û balkêş e. This is a very interesting topic. Topic yanî projeke interesting yeke balkêş e. What is your opinion? Nêrîna te çi ye? What is your opinion? Nêrîna te çi ye? Raya te. What is your opinion? I want to know your point of view. I want to know your point of view. Ez dixwazim nêrîna te nas bikim. I want to know your point of view. I don't understand what you mean. Ez nizanim tu ser çi ez fêm nakim tu çi dixwazî. I don't understand ez fêm nakim what you mean tu çi çima besta te ye. I don't understand what you mean. Do you agree? Tu muwafiqî? Tu bi min re yî? Do you agree? Tu razî yî? Do you agree? Do you agree? Tu razî yî? I don't think that I have done anything wrong. I don't think ez ne behwerim that I have done anything wrong. Min tiştekî şaş kiriye. I don't think that I have done anything wrong. Ez ne behwerim ku min tiştekî şaş kiriye. You are right. Tu rast î. Tu ser heqiyê yî. You are right. You are right. It really is like that. Bi rastî wilo ye. It really is like that. Weke vê ye. Bi rastî weke vê ye. It really is like that. I sent you a text message. Me mesajeke ji te rê kir. Xuya ye mesajeke telîfonê ye û bi vî rengî tê. I sent you min ji te re şiyand. A text message çend peyv ê mesajê ye. What is your phone number? Reqema te ya telîfonê çiqas e? What is your phone number? What is your phone number? Reqema hejmara telîfona te çiqas e? What is your phone number? My cell phone is not working. Telîfona min a dest bi kar nake, naşixulê, xirabe ye yanî. My cell phone is not working. Not working naşixulê. My cell phone is not working. Telîfona me naşixulê. What happened? Çi bûye? What happened? What happened? Çi bûye? What happened? Where did you lose your cell phone? Where did you lose your cell phone? Where did you lose your cell phone? Te li kî lê telefona xwe winda kiriye? Where did you lose your cell phone? Te li kî lê telefona xwe winda kiriye? Tomorrow I will send you an email. Siba ez ê emailekê şerşênim yan mesajeke elektronî. Tomorrow I will send you an email. Tomorrow, siba, I will send you, ez ê şerşênim, an email, mesajeke elektronî. I forget my password. I forget min ji bîr kir. Eksê I remember. I remember. I forget. I forget min ji bîr kir my password hejmara xwe ya veşartî. I forget your name min navê te ji bîr kiriye. I forget your name. I forgot your name. I forgot your name.